Halo guys, semuanya sahabat YouTube, apa kabar? Jumpa lagi dengan Yuda Prastia Ragil. Oke, kali ini saya mau unboxing nih, unboxing lagi. Isinya apa? Kita lihat sama-sama. Oke, kita buka isinya. Ini apa ini? Ya, apa ini? Bungkusnya sangat kecil, mini. Oke, nah ini sabar ya guys. Oke, inilah isinya. Apa dia? Apa ini guys? Aduh, kita rusak aja kardus. Oke, ini dia guys, Super OCL 500 watt tuners. Oke guys, ini driver power amplifier OCL 504 ya, 504. Ini ada 2 biji guys. Oke, ini ada apa ini? 10 ampere 45 CT. Oh, ini contoh rangkaian. Oke, kita buka dalamannya seperti apa. Ini dalamannya, ini katanya sih bagus nih, high quality komponen katanya. Oh, dalamnya seperti ini guys. Ini dapat apa, sekun, dapat sekunnya. Loh, kok nggak ada ininya ya, spasernya? Katanya dapat spasernya, kok nggak dapat ini? Spasernya nggak ada ya. Oke lah, apa ini 4793 18. Tripod untuk setting DCO. Elko-nya pakai berapa volt ini? 22 UF. Oke. Oke, bagus, katanya bagus. Nanti kita lihat hasilnya. Oke guys, jadi ini unboxing kali ini Super OCL 500 watt SOCL 504 tuner. Mantap guys. Oke, jangan lupa subscribe channel Yuda Prastia Ragil. Oke, terima kasih.